Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi n'umuhishuzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntange ryo guha ikaze nguze twizerane twizanye Ikirundi c'Abarundi. Wewe untega amatwi, uragateba gutanga nanje ntebe guturikisha. Iki cigwa ni ic'20, kikaba ic'13 c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika, kikaba ica mbere c'ubwatuzo. Uno munsi turaba ingene amajwi avuga avugwa kwinshi. Ikivi ca mbere, ivugwa ry'amajwi avuga y'Ikirundi. Isemo ya mbere, itegereze neza. Urazi ko jewe ntarategera igituma leta ya Micombero yafashe umugambi wo kwigisha amajwi y'Ikirundi ngo ba, bi, bu, bo, be, hakutwigisha ngo ba, be, bi, bo, bu. None habuze iki ngo ubushikiranganji buzicurure, ngo Abarundi twiga amajwi hakurikijwe urukurikirane mpuzamakungu rw'amajwi? Erega naho wofatira ku kuntu amajwi avuga nita imvuzi avugwa, n'ingene iminwa itana, icitwa aperture mu Gifaransa, amajwi ntiyotonda gutyo jewe nayize. Kukaba nkako, aba uko iminwa igenda itana, aba uko amajwi atonze mw'iharifu y'Abaromani dukurikiza, amajwi yose akurikirana ngo ba, be, bi, bo, bu. Ikiri ntangaza nuko atana leta nimwe iradusigurira igituma tuvuga ngo ba, bi, bu, bo, be mu kibanza ca ba, be, bi, bo, bu. Abari mu Burundi begereye ubushikiranganji bw'indero, murazombarize hanyuma mu mpinyishu. Isemo ya kabiri, ivugwa ry'amajwi avuga nita imvuzi. Amajwi y'Ikirundi avuga nita imvuzi ni atanu. Hariho a, e, i, o, u. Ijwi rivuga rya gatandatu nita ijwi rivuga nta fatiro, nzorigushikirako hanyuma. Isize ya mbere, ijwi rivuga ry'imvuzi a. Mu miryango y'Abarundi naronze, ngiye igizwe n'ijwi rivuga a: Ababanda, Abacaba, Abadaha, Abadara, Abagamba, Abaganda, Abagasa, Abaha, Abahama, Abahanda, Abahanga, Abahanza, Abakama, Abakara, Abakaravya, Abamana, Abanyakarama, Abanyarwanda, Abarama, Abarama, Abaramya, Abaranda, Abaranga, Abaraza, Abagwamba, Abasagara, Abasama, Abasha, Abashaka, Abashanza, Abataba, Abataga, Abataha canke Abataha, Abatanda, Abatasha n'Abayanda. Iryungane ry'amajambo agwiriyemwo ijwi rivuga a, umwigisha, umuvyeyi canke umunyeshure yofatira kw'ijwi a ryobiri: abana badafata nk'amakaranga bamaramaza nangwa babavyara, hakaza ba mwana bavyara babavyara, hama abacamanza batakwa bagaca bafata amabarabara bakangara barara aha n'aha. Isize ya kabiri, ijwi e. Mu miryango y'Abarundi naronze, ngiyi irimwo ijwi e: Ababeya, Ababeza, Ababibe, Abacereza, Abagabe, Abagendo, Abagubere, Abaguge, Abagwe, Abaheka canke Abahenyi, Abahema, Abaheta, Abahwere canke Abaswere, Abakabije, Abakebero, Abakebero, Abakweto, Abamagabe, Abanungwe, Abanyabirezi, Abanyange, Abanyagera, Abanzage, Abapfukwe, Abaragane, Abarembe, Abaremera, Abarenge, Abarorera, Abarorere, Abarorere, Abarungwe, Abaryame, Abasamire. Abasekinyo, abasekuye, abasenge, abasengo, abasereka, abashege, abashegu, abasine, abaswere, abatare, abaterwa, abaterwa, abatsindagire, abavejuru, abayege, abayengero, abazage, abazige, abazimbure, abaziragihakwe, abazirangwe, abazirankende, abega, abene magabe, abenengwe canke abenengwe, abene gwamba, abesa, abeze, abezi, abogesha nkari, abongera n'abongera. Iryungane ry'amajambo agwiriyemwo ijwi e umwigisha canke umuvyeyi canke umunyeshure yofatirako kw'ijwi e ryobiri. Mwebwe, mbere twebwe nyene, twese, kenyere, twengeshe, bwenge, mwene nkwenge, yemeze, sezege, mwene cene. Isize ya gatatu, ijwi i. Mu miryango y'Abarundi naronze, ngiyi imiryango irimwo ijwi i: ababibe, ababingo, ababira, abacuri, abagani, abaganyari, abagiri, abagisho, abagoti, abagumira, abagwiza, abahazi, abahenyi, abahiga, abahigi, abahimba, abahinda, abahindamaguru, abahirwa, abahiza, abahizi, abajandi, abajiji, abajinja, abajwiri, abakabije, abakambazi, abakamiranyana, abakani, abakiga, abakuzarushatsi, abakwanura ubwakazi, abambaramisanga, abaniha, abanyabirezi, abanyabugufi, abanyagisaka, abanyarukiga, abanyongozi, abanyoni, abanyurakuzimu, abaramira, abarayi, abarazi, abarazi, abarima, abarimbi, abarinda, abarishi, abaryamirabanga, abasambi canke abasambi, abasamire, abasekinyo, abashingo, abashira, abashiri, abashubi, abasiga, abasigi, abasindi, abasine, abasizi canke abasizi, abatazinduka, abaterwa, abatira, abatiyaga, abatsindagire, abatsinga, abavubikira, abavubikiro, abavumbi, abayanzi, abayira, abazibira, abazibira, abazigaba, abazigama, abazige, abazimbure, abazimya, abaziragahama, abaziragihakwe, abazirangwe, abazirankende, abazirantama, abezi, abiru, abiruntu, abogesha nkari n'abunguti. Iryungane umwigisha, umuvyeyi canke umunyeshure canke umwigisha yofatirako kwijwi iryo biri: ikindi, inkindi n'intsinzi vy'ijimbi, n'indiri nk'ibirimbirimbi n'ikibiriti vy'ici. Isize ya kane, ijwi o. Mu miryango y'Abarundi naronze, ngiyi imiryango irimwo ijwi o: ababingo, ababogo, ababuto, abacabwoya, abacankondo, abagendo, abagisho, abagogo, abagona, abagongo, abagoro, abagoroba, abagoti, abahoka, abahondogo, abahoro canke abahoro, abakebero, abakebero, abakono, abakoroka, abakundo, abakweto, abanona, abanyabwonko, abanyambo, abanyongonzi, abanyoni, abanyovu, abarango, abararo, abaroha, abarongo, abarorera, abarorere, abarorere, abarota, abasaho. Abasambo, Abasekinyo, Abasengo, Abashambo, Abashingo, Abashoka, Abashoma, Abasongore, Abasozo, Abasumano, Abatobo, Abatondo, Abatonga, Abavubikiro, Abavugo, Abayengero, Abayogo, Abayogoma, Abayongo, Abongesha nkari, Abongera n'Aboroha. Ntupfa kuronka iryungane ryiharijwe n'amajwi avuga o, kuko nta zina na rimwe rifise integuza y'ijwi o, nk'uko atarivuga na rimwe rihadikirijwe rihezwa n'agasozo o. Ngira iryungane naronsemwo amajwi menshi o. Umuhogo w'umworo woroshwa n'umwonga w'ikigogo, amaboko n'amasoso y'intore akotokeshwa n'amasoro abomvye utoraba. Isize ya gatanu, ijwi u. Mu miryango y'Abarundi, jewe Patrice Ntafatiro nagiriye uburonzi, ngiye imiryango irimwo ijwi u: Ababunga, Ababuto, Abacuri, Abagaranzura, Abagaru, Abaguba, Abagubere, Abaguge, Abagumira, Abagumya, Abahindamaguru, Abahuka, Abahunga, Abahundo, Abakuzarushatsi, Abakwanura ubwakazi, Abangu, Abanungwe, Abanyabugufi, Abanyarukiga, Abanyovu, Abanyuka, Abanyakuzimu, Abapfukwe, Abapfumfu, Abapfumu, Abaragu, Abaragura, Abaramuka, Abaramvu, Abarugwe, Abarunga, Abasanzu, Abasapfu, Abasaragu, Abasasu, Abashegu, Abashubi, Abashungura, Abasuka, Abasuma, Abasumano, Abasura, Abasura, Abavejuru, Abavubikira, Abavubikiro, Abavugo, Abavuma, Abavumbi, Abavumu, Abavuna, Abayuku, Abazimbure, Abazuru, Abiru, Abiruntu, Abungura, Abungura n'Abunguti. Nagomba ngende mvuze ikintu kuri iyo miryango y'Abarundi. Iyo ni imiryango y'Abarundi jewe Ntafatiro naronze, kuko imiryango ntawe ukaja yatwereka yari imiryango mikeyi, kandi ugasanga hariho n'imiryango ikomakomeye atari yarashizemwo. Igituma atari yarayishizemwo jewe ntavyo nomenya, mugabo jewe vyarantangaje. Co kimwe n'iryungane ry'amajwi o menshi, ntitworonka iryungane ririmwo amajwi avuga u gusa, kuko naho hariho amazina n'amavuga atangurwa n'ijwi u, nta rivuga na rimwe rifise agasozo u. Nuko ngira rero ndondera iryungane ririmwo amajwi u menshi gusa. Gitugutu kuri n'umunsi incungu z'igihugu c'u Burundi zikura ubuguruguru, ubususuru n'ugusurura bimunga ibigunduguru vy'ubu. Isemo ya gatatu, amajwi avuga nita imvuzi n'ubwatuzo. Isize ya mbere, indangurakintu y'ubwatuzo. Izina ubwatuzo rigobotowemwo amazina 10, ariyo: akatuzo, amatuzo, icatuzo, imyatuzo, inzatuzo, ivyatuzo, ubwatuzo, umwatuzo, urwatuzo n'utwatuzo. Izina ubwatuzo ritanga irivuga kwatura, rigasigura ubwa mbere ukwatura kuvuga kw'ibintu vyumvikana neza n'ijwi rirenga. Ubwa kabiri, ukwatura ni ugukubita umuntu. Ubwa gatatu, ukwatura ni ugusatura, kuko bavuze ko isi yataguritse canke yasadaguritse iba yase imigaga. Ubwa kane, ukwatura ni ukwasirana, kuko rivuye mu rivuga kwasa. Ubwa gatanu, ukwatura n'ukwatira, kuko kwatira umushingantahe ni ugushira ingingo, ukuri, ubutungane n'ibanga mu migaga y'ubwenge n'umushaha by'umushingantahe, ngo uwo muntu abura ubupfu yuzura ukuri n'ubutungane, bikaba ari ryo banga ribangirwa ingata. Ubwatuzo rero ni ubumenyetso bashyira hejuru y'ijwi rivuga a, e, i, o, u ntibikeneye. Kugira ngo risamirane ku ngero ya mbere, iya kabiri canke iya gatatu. Izo ngero nzoziga mu biganiro bikurikira. Buramenya gusa ko hariho ingero ya mbere igizwe na kaguru be na karenge, ingero ya kabiri yiharijwe n'amajwi gatugu, n'ingero ya gatatu yiharijwe n'amajwi gatwe. Ni ukuvuga hariho kaguru, gatugu na gatwe. Akatuzo niko gatuma nyene gusoma canke kwandika atandukanya ijwi n'irindi rindi risa mugabo ritavugwa kumwe. Aha reka ndabahe nk'akarorero. Izina bavuga menshi rya mwigisha wanje ryovugwa mu buryo 11. Hariho ngo bavuga menshi imisi yose, ubwa kabiri bavuga menshi ukihorera, ubwa gatatu bavuga menshi yamara, ubwa kane bavuga menshi urabanumya, ubwa gatanu bavuga menshi ukabireka uko, ubwa gatandatu bavuga menshi usigarana iki, ubw'indwi bavuga menshi kera ubu barahoze, ubw'umunani bavuga menshi baza mu gitondo, ubw'icenda bavuga menshi ukabanumya cwe, ubw'icumi bavuga menshi ataco binona, ubw'11 bavuga menshi ntibace. Isize ya kabiri, ubwatuzo bw'Ikirundi. Ku vy'ubwatuzo bw'Ikirundi twisunga ntawo kaja na mayugi. Bose ijwi rivuga ryirebanga baryandika kumwe. Ikibatandukanya nuko Patiri ntaho kaja aha akatuzo kamwe ijwi rihibongoza canke rirandira. Mayugi nawe iryo jwi akaryandika kabiri, akaza gushira akatuzo kw'ijwi gasanzweko. Ehe ingene abo bagabo batura Ikirundi. Ntaho kaja n'ubururu, Mayugi n'umuhondo. Abana badafata nk'amakaranga babanza kumaramaza ababavyara, hakaza ba mwana bavyara ababavyara, hama abacamanza batakwa bagaca bafata amabarabara bakangara barara aha n'aha. Uku niko abo bagabo batura Ikirundi. Noheraheza ngira nti hajya kw'isi nimagiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru. Ko nkwigishije nawe mfasha nufyonde aho handitse s'abonner, kuko uzoba wiyandikishije. Nufyonde ku gakengeri ngo umenyeshwe zina munsi nigishije. Nusangiza abandi iki cigwa ngo ntuce ubwenge wenyene. Nunsange kw'ikete muravyo ico Abarundi @gmail.com ngo unterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore ntafatiro Patrice. Ndaguseze ngira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa n'abo ryopfupfahariza, urakaruka wibwa utanga utivye, urakagira ibanga n'ibanga ubangiramwo imbuto. Ikibirengeye vyose, uragakunda Uburundi, Abarundi n'Ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi, ahubwo bikunde Kirundi cirunde ku kirundo cazo.